Merhabalar herkese. Belçika'ya Göç YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Abdül Bey ile beraberiz. Bugün de ev satın alma süreçlerini, konut satın alma süreçlerini konuşacağız. Sen de hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim, siz nasılsınız? İyisiniz. Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Belçika'da konut deyince bizim aklımıza ilk etapta nereden gelsin satın alma. Yani daha yeni girip de kafamızı sokacak diye bulamamışız, ev satın almaya ne ara geleceğiz diye düşünürken aradan böyle birkaç ay geçiyor. Sağımıza bakıyoruz ev satın alıyorlar, solumuza bakıyoruz ev satın alıyorlar. Diyoruz ki evet biz de alabiliriz ve hızlıca kendimizi bu süreç içerisinde buluyoruz. Ama çok zorlanıyoruz çünkü Türkiye'den farklı olan konular var. Bir emlakçı olarak senin ağzından da dinlemek isterim. Bir ev satın alma süreci nasıl işliyor? Çok güzel bir soru. Türkiye'den tamamen farklı burası yine tekrar. Şaşırdım, hayır. Ya burada ilk olarak işte eve randevu yapıyorsun, eve gidip bakıyorsun. Ev hoşuna gittikten sonra emlakçı sana zorunlulukla tüm dokümanları göndermek zorunda. Bu dokümanları size göndermedikten sonra siz evi alsanız bile geçersiz olma hakkı var. Çünkü siz tüm atestleri görmek zorundasınız. Bu atestler size ulaştıktan sonra işte evin enerji raporu, evin tarih raporu, evin asbesto raporu, hani önemli şeyleri gönderdikten sonra size evin elektrik raporu mesela siz kağıt üzeri bir bot vermeniz lazım. Bot dediğimizde işte ben Türkiye'de mesela diyorsun ya evet anlaştık, uzlaşıyoruz, eli sıkışıyorsun. Öyle bir şey yok burada. Burada öyle bir şey yok. Burada kağıt üzeri yazıyorsun işte bu kişi bu evi almak istiyor, fiyatı bu ve imza atıyorsun mesela. Bunu yaptıktan sonra emlakçı bunu ev sahibine götürmek zorunda. Ev sahibi fiyatı verdiysen kabul ediyorsa o da imza atıyor. Aslında ondan sonra satış tamam. Ondan bir 5 ya da 10 gün sonra bir süreniz var. O zaman satış anlaşması hazırlanıyor. İlk olarak işte ağız üzeri anlaşmamıza kağıt üzeri anlaşıyoruz. Bir sayfalık bir kağıt oluyor. Doküman oluyor. Ondan sonra satış anlaşması hazırlanıyor. Bu satış anlaşmasını İşte önemli bilgiler var. Evi kim satın alıyor, evi kim satıyor, evin bilgileri, dokümanlar iyi mi, elektriği iyi mi, EPC raporu iyi mi? Böyle önemli şeyler var içinde. Çok önemli bir tavsiye vereceğim burada. Bunu kesinlikle noterinize okutun. Ve aklınıza bir noter yoksa da lütfen bilgilendiririn kendinizi. Hani en yakın noter kimse gidin tanışın ve sorun. Hani lütfen dosyamı alır mısınız ve okuyabilir misiniz diye. Noteriniz sizin için her zaman okuyacak ve yardım etmek isterdir. Hani kötü bir şey satın almazsanız ya da bir hata yapmayın diye. Çok önemli şeyler bunlar. Bu satış anlaşması imzalandıktan sonra Belçika'da minimum 2 ay, maksimum 4 aylık bir süre içinde noterden geçmesi lazım bu ev. Bunu da işte 2 ve 4 ay arası bekliyoruz. Türkiye'de biliyorsun hemen sigorta yapıyorsun. 2 gün sonra noterden geçiyor. Burada öyle bir şey yok. Burada 2 ay içine ve 4 ay içinde geçmesi lazım. Minimum 2 ay, maksimum 4 ay. Ondan sonra zaten noterden sonra anahtarı teslim ediyorlar size ve ev sizin olmuş oluyor. Peki neden o kadar sürüyor? Niye mesela hemen bir hafta 10 gün sonra değil de? Çünkü evin üzerinde kredi ya da borç ya da devlete özel vergisi borcu varsa birinde mesela o bizde 6 hafta 7 hafta süreç sonra belli oluyor. Mesela sen ne diyorsun? Bu kişi bu evini satıyor. Noter hemen devlete gönderiyor ya da bankalara gönderiyor. Bu kişinin ne kadar borcu var ya da şahsi vergisi borcu var mı? Araba borcu yani araba vergi borcu var mı mesela? Ya böyle borçların hepsini birikiyor. Borcu varsa onu çekiyorlar satış fiyatından. Borcu yoksa hemen geçebiliyor aslında. Ama bunun süreci 6 hafta borçları vermek için. Peki bu süreçler işlerken bizim notere hangi aşamada ulaşmamız en doğrusu? En doğrusu satış anlaşması imzalanmadan önce. Çok önemli. Ve bu arada Belçika'da bayağı geliştik. Bir sürü noter Türklerin yoğun yaşadığı yerlerde artık Türk işçi aldığı için daha kolay oluyor. Mesela size Türkçe de anlatabiliyorlar bunların hepsini. Aa, süpermiş. Burada noterin bir de hani ücretsiz bir şekilde her şeyi yanıtlıyor olması da bana çok ilginç geliyor. Yani ben bir ev satın alacağım diyorsun. Tabii takvimine uyacak öyle hemen alo diyerek değil. Mesela ben mail attım. Evden bahsettim. İşte onlar zaten dediğin gibi her şey çok şeffaf olduğu için her şeyini gördü. Bilgilerimi gördü, okudu. Satış sözleşmesi öncesi gönderdim ona. Ve bana dedi ki ev çok mantıklı, her şeyi çok makul. Sadece sen kendinden emin misin? Geleli çok kısa bir süre olmuş. Hani banka sana gerçekten kredi veriyor mu? Emin ol dedi. Tam o noktada sana soracağım. Diyorlar ki, şimdi ben satış sözleşmesini imzaladım. Ve banka bana kredi vermedi. Onun için işte 2 bankadan ya da 3 bankadan red aldığıma dair kağıt götürmezsem cezası var falan. Bunun yasal süreçleri nasıl?
Çok güzel bir süre aslında. Bizim çok büyük yaptığımız hatalardan bir tanesi o en ilk aşamada dedim ya mesela hani kağıt üzerinde bir sayfa anlaşıyorsun diye. Mesela o anlaşmanın altına her zaman yazman lazım. Ben bankadan onay alırsam bu evi almak istiyorum diye. Flamanca'sının tahammülü de opschortende voorwaarden voor het verkrijgen van een lening. Bunu yazdıktan sonra krediniz çıkmazsa bankadan red kartlarını götürürseniz paranızı geri alıyorsunuz. Öndeki verdiğiniz kaporayı. Ama bir sürü insan bunu yazmıyor. Bunu yazmadıktan sonra en büyük sorun %10 cezasını ödüyorsunuz. Mesela evin fiyatı 300 bin euroysa %10'unu ceza olarak ödemek zorundasınız. 30 bin euro ceza ödüyorsunuz. Ve bunu mahkemeye çıktığınız zaman her türlü kaybediyorsunuz. Peki hani bankaya gidip red aldığıma dair kaç tane, gerçekten 2 ya da en az 3 mü? Bunun bir kriteri var mı? Yoksa bu halk efsanesi mi? Yok, bu gerçekten her emlakçı farklı. Biz bazen 3 istiyoruz, bazen 2 istiyor ama genellikle 3 oluyor. 3 tane bankadan oluyor. Red kağıdı lazım. Çok önemli. Peki şu an Belçika'da ev almak mantıklı mı? Çok mantıklı. Çünkü bir, çok kira getiriyor. İki, kendin yaşamak istersen çok güzel bir yatırım. Fiyatları burada Türkiye'deki gibi hani birden yükselmiyor ama yavaş yavaş yükseliyor piyasaya göre. Ama çok güzel bir yatırım bence Belçika'da. Herkesin kendi evi olması lazım burada. Aylık ödemen çok az, faizler daha düşük burada. Ve belki bilmediğiniz bir soru daha var ya da belki başka sorulardır ama burada Devlet Bankası da var. Belki bilirsiniz Vlaams Woningbfonds diye. Evet. Eskiden Çocuk Bankası, Çocuk Bankası dediğimiz şey mesela onların faizi 2.4'te de 2.5'te duruyor şu an mesela çok makul. Ama normal bankaya gittiğinizde 2.8 3.2 arası olması lazım mesela. Güncel evet. Ama işte onun da bir üst sınırı var ya. Mesela evet. İşte şu kadara kadar çekebiliyorsun. 348 bin euroya kadar büyük şehirlerde çekebiliyorsun. Ufak şehirlerde yanlış hatırlamıyorsam 335 bin euroya kadar. İyiymiş aslında. Ben daha az diye biliyordum. Fiyatları yükselttiler endeks sayesinde. Süpermiş. Ona bakmak lazım o zaman. Peki yatırımlık ev için nerelere bakmak lazım? Ya ben yatırımlık için kiraya vermek için. Yani ben oturmuyorum. Büyük şehirlere bakarım ben olsam. Ya bazen mesela örnek veriyorum. Ya şu an en büyük sıkıntı bir sürü ev sahibi evi yüksek fiyata paylaşıyor. Yüksek fiyata deniyor mesela müşteri gelir mi diye. Ama Belçika'da böyle bir kültürü yok. Belçika'da mesela bir kapalı çarşı düşün. Mesela Türkiye'de adam diyor ben 200 TL diyor. Sen diyorsun 100 vereyim, 50'ye anlaşalım falan. Hani çok farklı bir durum var. Ev piyasa konusu da Türkiye'de aynı ama burada Belçika'da evin değeri 300 bin euroysa Belçikalı 300 bin euro veriyor evine ya da belki 295 veriyor. Fazla kırmıyor fiyattan. Ama bir sürü satıcı şimdi ne yapıyor? Evi işte 350'ye paylaşıyor ama değeri 300 bin euro. Kimse gelip almıyor. Bu ev uzun bir süre satılık kalıyor. Uzun bir süre satılık kalan evler genellikle alıcının gözüne daha az çekici oluyor. Ve sizin yapabileceğiniz şey burada. Mesela fiyatın altında bir kağıt üzere bir uzlaşmaya varmak. Daha mantıklı bence. Yatırım için de büyük şehirlere bakarım ben. Çünkü kira geliri daha büyük. Mesela 2 katlı, yani bir tane kadastro numaralı ev olur mesela, 2 tane posta numarası olur mesela. İkisine kanunen kiraya verebiliyorsun. Yani kira geliri 2000 euro, aylık 1300-1400 euro ödüyorsun. 600 euro her ay cebine kalıyor mesela. Öyle bir sürü insana yardımcı olduk biz. Süper. Peki büyük şehirler derken birazcık daha açalım mı onu? Gent, Anvers, Brüksel çok pahalı mesela. Oralar eskisi gibi değil. Yani daha çok Gent, Anvers, Saint-Nicolas bölgesi güzel. Başka nereler açılıyor? Daha çok bu bölgeler tavsiye ederdim. Lemberg'den izleyen izleyici de vardır büyük ihtimal. O taraflar da çok iyi. Onlar da Hasselt bölgesi falan. Hani ana şehirler gerçekten bayağı kira fiyatları yükseldi orada. Ben daha çok oraları tavsiye ederdim. Peki senin portföyün hep Gent'te değil. Gent, çoğunluğu Gent'te bende ama müşterinin isteği üzerine Gent dışında da çalışıyoruz. Daha çok satış için ama kira için pek Gent dışına bakmıyoruz. Ama yurt dışında da satışlarımız var. Avrupa'nın neresini isterseniz her yerde bulabilirsiniz sizin için. Şu an trend olarak sence Avrupa için konuşacak olursak yatırımlık ev alırken en mantıklı ülkeler hangileri? Ya benim için en mantıklı ülke, ben en çok İspanya gidip geliyorum. Mesela şu an Barcelona bölgesinde aşırı çok Türk var İspanya'da. Barcelona'ya çok göç yapıyorlar ama keşfetmedikleri bir yer daha var. Orası Malaga, Marbella bölgesi. Orası biraz daha pahalı ama orası şu an bundan 5-6 sene sonra çok büyük değer kazanacak. Bunun sayesinde şu an Fas ve İspanya arasında bir anlaşma yapmak istiyorlar. Büyük ihtimal bir tünel ya da bir köprü yapacaklar Fas ve İspanya arasında ve bu da emlak fiyatlarını aşırı yükseltecek. Şu an Belçikalı yatırımcıların hepsi oraya
kaçıyor. Vergiler daha düşük, şahsi vergiler daha düşük. Her gün güneş var. Ben 365 günün belki 320 günü güneşli geçiyor orada. Ya böyle düşünün. Eski İzmir ama İspanya'da o şekilde düşünürseniz belki daha mantıklı gelir. Yatırım için de çok iyi. Mesela orada 150 bin eurodan işte 15-20 bin liraya kadar her şeyi bulabiliyorsunuz. Marbella kendisinde değil ama az bir şey dışında yeni projeler var mesela. En büyük yatırım da orada uzun süre ve kısa süre kiraya vermiyorsun ama daha çok Airbnb tarzı kiraya veriyorsun. Onlar çok para kazandırıyor. Wow, çok güzel trikler bunlar. Ya bunlar gerçekten yeni trendler. Herkes onu yapıyor. Şu an Belçikalılar çok yapıyor bunu. Evet, Aşırı Belçika'nın hep zaten Belçikalıların bir ayağı hep İspanya'da. Uçak bileti çok ucuz. Tamamen duygusal. Ya uçak biletleri çok uygun. Mesela 3 hafta önceden aldığında belki geliş biletin belki 100-150 euro. Kendi evin olacak orada. Güneşi görüyorsun. Hafta sonları bir sürü Belçika'ya gidip geliyor güneş vitamini almak için. Çok mantıklı. Peki Belçika'ya geri dönecek olursak şeyi çok merak ediyorum. Sen dedin ya hani Belçikalı bilir yani o evin oluru 300'dür ve evini de o fiyata koyar. Ama bunun üzerine koyup da şansını deneyen de vardır. Ama biz dışarıdan gelenler nereden bileceğiz o evin ederinin ne olduğunu? Bizim için bir şey ifade etmiyor ki. Yok ama onu nasıl öğrenebilirsin? Tanıdığın bir emlakçı varsa tekrar bölüm 1'e döndükten sonra arayıp söylüyorsun. Ya Abdil ben bu evi almak istiyorum. Ne düşünüyorsun? Eder mi bu kadar diye. Emlakçın sana güzel bir tavsiye verebilir. Eder ya da fiyatın altına dene. Ya da bir sürü emlakçı birbirini tanıdığı için hemen arayıp öğrenebiliyor mesela. Yani ne düşünüyorsun? Nasıl olur? Bak müşterim var ama fiyat sanki biraz çok geliyor gibisine daha profesyonel oluyor. Mesela biz ev alırken bize eksper raporu verdi emlakçımız. Orada evin ederi her şeyine bakılmıştı. 368 bindi. Biz de 370'e aldık. Çünkü Türk kafasıyla düşündük. Şöyle düşündük. Eksper raporu oranın ortalama yani hani olurudur. Hani 2000'de ne olacak canım? Zaten yabancıyız öyle istediğimiz evi almak çok kolay değil diye düşündük. Mantıklı mı düşündük? Eksper raporu nedir? Yani çok mantıklı. Ben kendim de eksperim zaten. Devlet işinde eksperlik raporları hazırlıyorum. Ben daha çok mesela vefat olduğunda mesela biliyorsun Belçika'da vergi ödemek zorundasın. Onun raporlarını da hazırlıyorum ben eksper olarak. Her eksper farklı bir fiyat getirebilir. Mesela biri 350'dir, biri 380'der. En önemlisi aynı bölümde kalması lazım. Mesela çıkıp da bir kişi 600 bin derse 4 kişi de 300 bin, 500 yani 300 bin, 400 bin arası derse mesela fark çok saçma olur. Hepsi aynı şeyde olduğu sürece güzel. Ama eksper raporlarına tamamen güvenmezdim ben ilk başta. Öyle mi? Çünkü bazen bankalar yüksek rapor çıkarıyor ki kredin olsun diye mesela. Ben daha çok tanıdık birine sorardım. Etraftaki satılan evlere bakardım bir de. Ya mesela etrafta komşular hangi fiyata satmış, nasıl öğrenirsin? Bu Entret'e evin adresini yazdıktan sonra zaten yanına da satılıktı, Coop yazarsan mesela bir sürü bilgi alıyorsun zaten orada. Biz komşulara da sorduk bu arada. Yakın mahallede bir komşumuz var. O da daha yenice kendi arsasını alıp evini inşa etmişti. Hepsi çok makul dedi. Bizim o dönem oturduğumuz şeydeki muhitteki yani benzer yakın yerler aynı muhitte farklı bir sokak öyle diyeyim. O sokaktaki insanların evlerini ne kadar aldığını sorguladık falan. Yine doğru yoldan gitmişiz o zaman. Güzel. Peki Hollanda'da şeyi çok duyuyoruz. Bir ev görülüyor. İşte 200 bin lira ama herkes yine açık arttırma gibi evin ederini 270 yapıyor falan. Belçika'da da bu oluyor mu? Genelde ne kadar çok üstüne gidiliyor? Ya Belçika'da bu çok büyük bir trendti korona zamanında. O zaman ben çok yaşadım mesela her satılık paylaşım bahçeli evlerde mesela 70-80 aile gelip bakıyordu bir günde. Ve orada mesela insanlar hep fiyatın üstüne veriyordu. Ben çok şaşırıyordum. Mesela ev sahibine bir fiyat anlaşıyorsun. Biz 500 bin demiştik. Satış 750 bin euroya gidiyordu mesela. 250 bin euro üzerine koymuşlar. Mesela çok istiyorlardı. Şu an o trend bayağı bir dağıldı Belçika'da. Çok az yapılıyor. İnsanlar biliyorsunuz satıcılar daha çok var alıcılardan. Alıcılar daha az olduğu için o trend biraz dağıldı. Alıcıların daha çok bir lüksü var o konuda. Ama Hollanda piyasası tamamen farklı. Çünkü Hollanda'da fiyatlar daha yüksek bir. İkincisi kanun vergisi farklı. Ve 3 orada çok fazla şirket satın alıyor evleri. Şirket satın alıp kiraya veriyor. Mesela Belçika'da orada korunuyorsun daha. Burada Belçika ne diyor? İlk evi sen alıyorsan diyor aileye hak tanıyoruz biz diyor. Şirketten daha çok aileye hak tanıyoruz ev almak için diyor. O bayağı fark ediyor burada. Hiç yine öyle düşünmemiştim. İşte ne kadar güzel bilgiler bunlar. İyi ki varsın gerçekten. Peki ev bakarken Türkler diyor ki yine biz
bizim öykümüz çok niş bir öykü olduğu için ben onları anlayabiliyorum. Yani diyor ki derken masal değil, yaşanıyor ki söylüyorlar. Bizi seçmiyorlar. Tıpkı kiralık daire olur gibi. Hani kiralık daire durumunda olduğu gibi. Yani burada ev sahipleri neye bakıyor ev satarken? Yani satıyorsun işte, sat bana, sat öbürüne, sat, paramı da veriyorum. Kredim de çıkıyor. Kendim onu şahsen bir sene önce yaşadım. Çok az yaşıyorum. Çok nadir yani başıma geliyor ama çok büyük bir villa vardı elimde. 700 bin euro civarındaydı. Ben ev sahibine dedim, bak hani evi paylaşmadık daha ama bir Türk bir aile var, evi satın almak istiyor mesela. Ama ev sahibine işte Türk olduğunu söyledim. Normal bir aile evi satın almak istedim. İşte Türk ailesi geldi. Geç geldi. Arabayı kapının önüne park etti. Çok büyük bir araba. Eve geldi, işte eve baktı etti falan. Aralarında sadece Türkçe konuşuyorlar mesela. Şansa ev sahibi dedi. Normal hiçbir zaman ev sahibi evde olmazdı ama dedi ben merak ediyorum, bu insanlar ciddi gibi dedi. İşte Türkler evi gezdi, baktı, tamam, 700 bin yazdı oraya, fiyatı verdi, arabasına bindi gitti, hani evi satın aldım diye düşünüyor. Ev sahibine vardım ben, hani kadın hoş olmuş, böyle Belçikalı, yaşlı. Ne oldu dedim, hani sevinmedin mi, fiyatı verdiler falan, hani evin satıldı paylaşmadan, bak nasıl bir emlakçıyım falan, kendimi övüyorum, bana kendimi düşünüyorum. Kadın Abdil dedi, ben dedi Türkiye ev satmam dedi. Şaşırdım, hani orada kendim düşünüyorum, acaba benim Türk olduğumu bilmiyor mu falan dedi, hani az bir şey belli zaten, işte sakalım var, kara gözü, kara kaşlısın. Dedim ama ben de Türk'üm, sen bizdensin diyor, ama diyor onlar bizden değil diyor. Ya dedim nasıl olur, hani evi satıyorsun, fiyatı bu, biz bunu anlaştık, kontrat üzerine bir fiyata anlaştık, hani nasıl olur falan diye. Ben diyor komşularıma bunu yapamam diyor. Ben diyor burada 30 sene yaşadım diyor bu evde diyor. Komşularıma diyor Türk komşu istemiyorum ben diyor. Satmıyorum ben bunlara diyor. Ben orada ya düşündüm. Gerçekten çünkü alıcı ev aldım diye düşünüyorum. Fiyatı verdi çünkü satılmış olması lazım. Kadına dedim bence biz anlaşamayacağız dedim ev sahibine. Ben dedim kontraktımıza feshediyorum. Senin için tamamsa dedim. Sen başka bir emlakçı bul kendine dedim. Çıktım gittim sonra mesela. Böyle hikayeler yaşıyoruz mesela, var maalesef. Ama Türk ailesine oturdum anlattım. Şaşırdı dedi, ama hani parasını vermiyor muyuz dedi, hani veriyorsun ama sana satmak istemiyor dedim. Anlatamadım ilk. Ailesine gittim, tek tek oturdum anlattım. Onlar da şaşırdı mesela. Ya ev alırken burada aslında eskisi gibi kimin aldığını umursamıyorlar ama bazı insanlar umursuyor. Çok ufak bir kısım, belki %5, %10 umursuyor. Peki seçerken neye dikkat ediyorlar? Hadi diyelim ki ırkına dikkat ediyor. Yani ben bu mahalleden taşınıyorum ama komşum istemiyor. Yani yabancı uyruklu diye düşünüyor. Örneğin başka neye bakıyor? Yani bir evin alıcılısı var. 5 tane alıcı var. 5'i de ortalama aynı parayı vermiş. Neye bakıyor? Kredisine kadar uygun olup olmadığını ona bakıyor. Mesela siz banka gidip onay aldıksanız önceden, mesela pre-approvement dediğimiz şey, mesela onu önceden aldıysanız siz, ev sahibi daha çok rahat olur ve size daha çok gitmek ister. Yani bir sürü insan da eve gidip bakıyor ama işte bankaya gitmemiş. En büyük hatalardan bir tanesi bu. En önemlisi, bankaya ilk gidip ne kadar kredi çekebileceğinizi bilmeniz lazım ki evi alırken ev sahibine diyebilirsiniz. Bak banka bana atest verdi ve bu atestten bu kadar krediyi alabilirim diye gösteriyor mesela. Bunlar çok önemli şeyler. Evet, biz de ilk evden öyle elenmiştik. Toplamda zaten 3 ev baktık. Birini alma niyetiyle ilk evdi. Zaten birine vermişlerdi bu arada. Ben emlakçıya dedim ki 5.000 euro fazla vereyim, bana ver. Sonra emlakçı da böyle baktı, ben çok heyecanlı bitirdim. İyi tamam dedi, bana alan açtı. Ama ben yani hiçbir şey hazırlığım yoktu. Ona rağmen çok uğraştı. Ama ev sahibi o öyle dedi. Yani belli değil ve benim hemen taşınmam lazım ve bu evi satmam lazım dedi. Sonra emlakçı benden bazı bilgiler istedi ve sonrasında bu evi buldu. Bu ev oldu. Yani yine dediğin gibi çok mantıklı ama işte süreci bilmeyince insan. Burada genellikle özellikle önereceğin bir banka var mı? Hani ya da Belçikalılar genellikle şu bankayla çalışıyor ama sonradan gelen ekspatlar şu bankayla çalışıyor, yoksa herkes her yerde çalışıyor mu? Ya burada herkes her yerde çalışıyor çünkü tarifeler aynı. Banka olarak mesela yeni gelen bankalar var mesela. Daha çok onları tercih ederdim şimdi. Ben mesela büyük bankalar, Fortis olsun ya da isim söylemeden kullanayım mesela. Daha çok öyle yapayım. Ya büyük bankalar artık kazanmış parasını ve artık hani umursamıyor. Yeni gelen bankalar mesela daha çok işte Biobank, VDK bankaları mesela. Bunlar halk içinde çok popüler oldu kısa dönemde. Servis olarak ve daha çok tarifeler sayesinde daha uygun oluyor şimdi.
hani yeni bankalara daha çok yönelirdim ben. Daha çok öyle yapardım. Peki bankanın şubesinden şubesine işlemin değişmesi, mesela biz kahvesiyle çalışıyoruz. Bizim kasabamızda kahvesi şubesi yok. Farklı bir kasabaya gidiyoruz. Çok başından beri çok iyi karşılanıyoruz. Farklı insanlar da müşteri temsilcimiz oldu. Ev kredisini farklı birinden ama işte hesap farklı birinden, yatırım hesabını farklı birinden konuştuk. Genelde 60 plus yaş çalışıyor. Çok tatlılardı ama ben bunu anlattığımda çoğu kişi hayır bizim buradakiler hiç öyle değil. Bir aydan önce randevu vermiyor bizimle. Hiç yani kesin red konuşuyor. Böyle bir şey var mı? Kanun her yerde aynı olmalı. Ya kanun her yerde aynı ama şu an mesela KBC her şeyi otomatik yapmak istiyor. Ofisimize gelme, biz işçilere para vermeyelim, siz her şeyi otomatik yapın, bilgisayar yapsın istiyor. Büyük bankalar şu an onu yapmaya çalıştığı için randevuları hep her zaman geç veriyorlar. O yüzden. Her şey otomatik olsun. Mesela KBC'ye bankaya gitmene gerek yok çünkü artık telefondan arıyorlar seni, canlı arıyorlar seni. Yeter ki ofise gelme, hepsini bilgisayar üzeri yapalım diyorlar. Anladım. Bu da yeni bilgi. Evet maalesef öyle yapıyorlar. Biliyorum Türkiye'de alışkınız, ofise gidiyorsun işte sıra numarası alıyorsun. Türkiye'de de öyle bir şey var ama şu an bankacılık sektöründe çok fazla işten çıkarma var son 5-6 yıldır. Özellikle pandemiyle beraber Türkiye'de de öyle bir trend var aslında bankacılıkta. Peki yatırımlık bir ev aldık. Yani bizim bir evimiz var burada. Tamam. Kiraya vermek için. Bunun vergisel nasıl yükümlülükleri var? Bir tane evin vergisi var. Otursan da kiraya da versen. Ya burada mesela o yatırımlık bir ev alırken %12 vergi ödüyorsun alış fiyatına. Ondan sonra %12'nin üzerine 3.000 ve 3.500 euro arası noter masrafı var. Ve 6.000 euroya yakın hipotek masrafınız var. Bunların hepsi birlikte tüm alış fiyatı eder. Ve senelik buraya toprak vergisi ödüyorsunuz. Toprak vergisi aldığınız yatırıma değişiyor tabii. Peki kira geliri için ne veriyorum? Kira gelirini işte iki şekil var. Normalde kira kontratını her zaman bildirmen lazım devlete. Kira kontratını devlete bildirdikten sonra toplam yıllık gelirden yanlış hatırlamıyorsam bir hesaplaması var. %40'ını %40'ı değildi galiba. Onu şahsi verginden çekiyorlar mesela. Onun bayağı bir şeyi var, kuralı var. Şimdi ona girersek o konuya bayağı karışır şimdi ortalık. 1-2 saat anlatmam lazım onu. Tabii ki. Ama onu şahsi verginden yapıyorlar. Ya orada aslında sormak istediğim şu var. Öyle bir lanse ediliyor ki sanki mesela ben ev aldım, kiraya verdim, 1000 euro gelirim var. Öyle bir lanse ediliyor ki devlet onun 700'ünü geri alıyor, 300 bana kalıyor. Ya böyle olsa bu insanlar bu kadar çok ev alırlar mı? Öyle bir şey yok ya. Mesela ofis ya da bir kafe tarzı ya da bir başka bir şey alırsan o tarzda yaşanacak bir alan değilse mesela oran vergisi çok yüksek, evet doğru. Ama normal yaşanacak bir ev alırsan ve bunu kiraya verirsen vergisi gerçekten çok düşük oluyor. Ve bu kadastrona bağlı ve evi kaç euro kiraya verdiğine bağlı mesela. Ve bunu şahsi verginden düşürüp alıyorlar. Yani orada önemli olan aslında yine ilk alırken ödemelerin bir tık yüksek oluyor. Evet. Ama o paran da varsa sonraki yıllık vergi olarak çok da fazla bir şeyi yok. Doğru. Ve bu yatırımlık ev alırken banka artık %10'unu senden önden istiyor alış fiyatını. Mesela 300 bin euroluk yatırım alacaksan 30 bin euron hazır olacak ve noter masrafların hazır olması lazım. Bu miktar sende varsa böyle bir yatırım yapabilirsin. Bir de seninle yayın öncesi şeyi konuştuk. O da yeni bilgi benim için. Ben şöyle biliyordum. Buraya gelip oturum almadan ev sahibi olunmaz. Ama sen dedin ki bu şey için geçerli. Kredi çekmek. Benim nakitim var. Belçika'dan ev alabiliyor muyum? Ama oturumum yok. Ya bu soruyu çok alıyorum son sıralar. Ama mesela ben kendim başımda geçti. Kanadalı bir profesör vardı burada. 600 bin euroluk villa almak istiyordu. 400 bin eurosu kendi vardı. 200 bin euro ihtiyacı vardı. Buradaki bankalar vermedi. Çünkü hani işte Belçika kimliği yok. Geçerli işte oturma kimliği var burada. Birkaç kişi aradıktan sonra kredisi Almanya'dan çekebildi. Almanya'dan kredi çekti. Almanya'daki banka Belçika'daki bankaya yatırdı. O da notere yatırdı. O şekilde evini satın alabildi mesela. Ya Türkiye için de aynısı diye düşünüyorum. Tam hani net söylemiyorum ama ya büyük ihtimal öyledir. Çünkü birkaç kişi daha tanıyorum buradan ev satın aldı, yatırım yaptı. Hatta şu an Türkiye'den çok insan geliyor buraya yatırım yapmak için. Ya bu insanlar ya şirket üzerine bir şirket kuruyor. Şirketine mesela Türkiye'den para getiriyor buraya. Şirket üzerine alıyor. O şekilde çok kolay. Ya da öbür türlü kendi şahsi adına alırken bile mesela ya kredi çekmediği sürece parası hazırsa bir yatırım yapmak istiyorsa alma hakkı var.
Ama prosedür tam olarak nasıl bir onu tam bilmiyorum. Ama onu bir araştırıp size tekrar geri edebilirim. Çok teşekkürler. Ama şunu söylemekte fayda var. Ev aldınız diye sonra oturum ya da vatandaşlık alamıyorsunuz. Sadece bu yatırım için bir eviniz olmuş oluyor, o kadar. Seni çok gördüm. Son bir sorum var. Bunu da Ömercan sordu. Teşekkürler Ömercan. Benim hiç bilmediğim bir şeydi. Şöyle bir şehir efsanesi dolaşıyormuş. Yaşlı bir insanın evini ucuza alıp sonra ona tövbe yarabbim ölene kadar kira almıyormuşsun, öyle anlaşıyormuşsun. Muhtemelen geliri yok diye bunu yapıyorlar insanlar diye düşünüyorum. Mantığı bu olmalı. Yani evin ederi 300 bin lira, ben evi 200 bin liraya alıyorum ama diyorum ki sen vefat edene kadar bu evde oturabilirsin. Sonra da Allah gecinden versin ölünce ben o evi ucuza kapatmış oluyorum. Böyle bir şey var mı? Var. Ya varmış yani. İsmi de Leafrent'i. Leafrent dediğimiz şey mesela tam anlattığım şekilde tamamen aynısı. Bu bir şans kontratı oluyor. Aranızda bir kontrat yapıyorsun ama bu kontratın da süresi var. 10 sene var. Yanlış hatırlamıyorsam maksimum 10-15 bile değil. Bence 10 diye biliyorum ben. Onun bir limiti var üzerinde ama. Yani öbür türlü mesela biri 40 yaşında sattığında ölesiye kadar yaşadığında mesela hani... Ya 100 yaşında ölür ben ondan önce ölürsem. Bence onun üzerinde bir yaş limiti var. Çok nadir denk gelir burada. Ama onu kim yapar mesela? İşte faize girmek istemeyen insanlar çok geziyor öyle evler. Ya da mesela işte ucuza denk geleyim. Paraya ihtiyacım yok zaten hani şey öderim diye ama 200 bin euro anlaştığın fiyata da her ay şey diyorsun sen mesela banka ödüyorsun ya da buket dediğimiz her aylık ödeme var o şey mesela. Hani bir yandan bayağı masraf geliyor. Sadece öyle 200 bin euro ödeyip geçmiyorsun. Onu da bildireyim. Evet, anladım. Peki yaygın mı? Çok az yapılıyor. Çok nadir burada. Anladım. Ömercan duydunuz bu konudan vazgeçiyoruz. Var mı senin eklemek istediklerin bir şey? Yani konuyu açıyor. Bu böyle 300 saati falan bulacak. O yüzden biraz da yorum yazarlarsa onlara cevap veririz diye düşünüyorum ama benim genel anlamda soracaklarım bu kadardı. Var mı senin eklemek istediklerin? Ya bence ev almak istiyorsanız kesinlikle hani Belçika'da alabiliyorsanız ve burada yaşıyorsanız kesinlikle alın. Çok bilgi edinin kendinizi. Çok birkaç bankaya gidin ve bankaların arasındaki fiyatları kıyaslayın. Mesela büyük bankaya gidiyorsunuz KBC'ye. Oradan alıp o fiyatı Fortis'e götürün ve deyin bak KBC bana bunu veriyor. Aynısını sen de yapabilir misin diye. Ya Türk nasılsa her zaman o şekilde kalmanız lazım. Burada da yapın bankalarda aynısını. Emlak piyasasında aynısını deneyin. İşte fiyat bu ben biraz altına veriyorum üstüne çıkarım sonra. Hani normal ticaret bizde her zaman var Türklerde. Öyle bir tavsiye verebilirim ama alabiliyorsanız kesinlikle alın. Yatırım yapabiliyorsanız daha iyi hatta. Çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlara bekliyoruz. Hoşçakalın.